Isuratmo dita, anak, kanal. Sigurado ka ti a, Daday, ta baka mabagsakak manen. Madi, anak. Ata ket gamin, ta ar-arak ti adda ti panunotmo. Daydiay pay, anak, isuratmo, arak. Daday. Kaya manay. Dinanognak idiay eskwela. Ya? Apay, ta dinanognaka? Kamu, a, Mamay. Ay, din ammo. Baka met kinarkaritmo ngamin. Adi met a, Mamay. Baka nang-bully ka manay. Adi met a, Daday. Baka sinurdom. Adi met a, Mamay. Sigurado ka nga awan inaramidmo? Wen, Mamay. Awanto pay ti inar-aramidko kaniana, Mami. Dinanognak met lattan. Ay na, nakalukluko nga ubing daytan. Ay na, apo, bad daydiay kasdiay, anak, a. Tultunaden, a. Baka nagibaliska met, anak. Adi met a, Mamay. Very good. Sigurado ka nga nagibalis? Wen, Daday, ta ngamin ket English speaking. Adi gayam ti rasonmo no apay nga haanka nga nagibales. Wen, Mamay, ta napanunotko. Ta nalaklaka gayam ti agpakawan ngem agsao ti English. Nya? Sino? Apaw, datoy nga ubing ay. Apaw. Rasonmo, aya, Edsel. Kaya idi kitaen dagiti assignment mo, no dati assignment mo, patulongka dita inam. Daday, Daday. Tulongannak man ti assignment ko. Ni mami mo ti mangisuro kaniam, ta nalalaing idi ag-eskwela kami. Agun-unor idi ata, anak. Naku, ayan. Di pay ammo nga isuro ta anakmo. Pay nia ti assignment yo, anak? Magbigay kano ti halimbawa ng anyong tubig kano, Mamay. Ammom ti anyong tubig, anak? Bay, ania ti anyong tubig? Idi, maysa met datoy, sika ti suruakmo no ta anakmo. Ti anyong tubig, anak, basta didi adda ti danumna. Oo. Halimbawa, anak, o isuratmo. Halimbawa, ilog. Anyong tubig diay. Tapos, dagat. Ay, dagiti kasdiay ti anyong tubig. Basta adda ti danum-danumna. Wen. O, suratmo pay, anak. Talon. Agidiay, anak, ti anyong tubig. Mano kano ti isurat ti anak? Nakalaklaka met nga yan. Sangapulong. Nga ituloymo met, anak, kahit apang ko ukisan ati ni Karabasa diay. Sakti. Kayam ata. Basta adda danumna. Wen. Sabagay, adda ti ammok nga adda ti danumna. Isuratmo, anak. O, anyong tubig ata, oy. Sabaw. Nya, sigurado ka ti a, Daday? Wen, anak, kuna ni Mami, basta adda ti danumna. Isuratmo. Baka mabagsaknak. Haan, isuratmo, sabaw. O, sabaw. Sabaw. O, tapos sumaruno. Isuratmo, sumaruno, kape. Nya, sigurado ka, Daddy, a? Wen, anak, awan la ti tiwalam ti dadim, nalaing met ka, dagi eskwela kami. O, kape. O, gatas. Sigurado ka, a, Daday? Wen, anak, isuratmo, o, gatas. Isuratmo, aripit. Awan met ti bilbilidko kaniam, Daday. Apo, anak, apay awan bilidmo kaniak ngay? Kuna ni Mami, basta adda ti danumna, dagiti ti anyong tubig. O, isuratmo, taltalon. Kasla awan met ti tiwtiwalak kaniam dagiti tuyon, Daday. Ay, apaw, basta adda ti danumna, anak, anyong tubig dagidiay. Isuratmo dita, anak, kanal. Sigurado ka ti a, Daday? Ta baka mabagsakak manen. Madi, anak, sige, isuratmo. Ina, apaw. Awanto met ti tiwtiwalam kaniak. Isuratmo, anak, imburnal. Na, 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 na. Nia dagiti basbasuratmo? Kadi ba? Apay nga adda ti aripit kas kada kanal, imburnal? Kadi ba anyong tubig? Kape, sabaw. Kadi ba kunam, basta adda iti danumna. O, ket adda met danumna, sabaw. Aripit, kape. Manong Apo, ti padawat gatas. Asawak. Kasano koma nga naging anyong tubig dayta gatas? Kadi ba kunam basta adda ti danumna? Ata ket gamin ta ar-arak ti adda ti panunotmo. Daydiay pay, anak, isuratmo, arak. Oo, okay nga talaga nga tao. Ana, Igatanganka lattan ti bagmo, ta duakay latta nga sumrek ta anakmo no bigaten. Nya.